Пӱӱл Хакасияда хуруғ часхы полған. Аннаңар малнаң айғасчатхан улустың амды сидіксіністер пар сыхты. Ол санда аалдағы фермерлернің. Асхыс аймаандағы Индіркі Тӧӧ аалдағы чуртағҷы Валерий Кольчиков 2015 чылда крестьян-фермер хонин тӧстеен. 2019 чылда ол марығда аралазып, 1 миллион 200 азыра муң ахчалығ грант утхан. Ол ахчаа герефорд породалығ маллар паза аал хони техниказын алып алған. Чыллардаң інек саны хозылып одырча. Аны хоостыра чирлерні ідӧк алғыдарға килісче. Тоңастығлар салып пастабысханнар. Пӱӱл олар 20 гектар чирде пуғдай сас салғаннар, 40 гектарда сула. Ағаа хоза чыл сай малларға от таарыпчалар. Хайди тидірлер, аалдағы малнаң айғасчатхан улусха полған на кӱн аарлығ. Пӱӱл часхыда наңмыр чағбин турыбысхан. Амды тізең от чахсы сыхпин парды. Сула, пуғдай салчабыс. Ну, маллар азырирға от сеять полчабыс тоже аразында. Покостардаң чыл сайдаң чыл сай, хомайдаң хомай полча. Ну, пу чыл часхы найлах хуруғ полды. Наңмыр чағбаан, хырлар чахсы ӧс полбинча. От сапчаң тоже, покостарда от чоғыл. Кӱскӱ, пілбес, хайди хыстибыс. Может, наңмырда чағза, от ӧс полбас паза, наверное. Дит сағынчабыс. Хысхызына мал хызырға килізер, наверное. Пылтыр фермер Валерий Кольчиковтың Сарығ холдағы хырларында пу туста тоңастығлар халын паза салымнығ ӧскеннер. Кӱскӱде 1 гектардаң 18-19 центнер сула паза пуғдай алылған. От чахсы пилетілген. 150 пас иттіг інекке хысхы тооза мал азыралы читкен. Ӧӧнінде ӧскірілген тамах садығға парча. Че сула ідӧк малға хорадылча. Аннаңар аның урожайын пӱӱл дее чахсы алып аларға ізеніс пар. Че сынап тамах сыхпин парза, мал санын хызырарға килізер. Алай ба пасха аймахтардаң садызарға киліс парар, тіп таныхтапча фермер. Пу даа сыххан тоңастығларны ӱретпин алып аларға кирек. Че аны ідӧк аалдағы чонның пос чӧрчеткен аттары паза інектері кіріп, ӱрет салча. Аннаңар пӱӱл постың чирін ікі саринаң сиденіп саларға чаратхан. Ам аалда тоғыс чоғыл, прайзы мал тутчалар, мал саны аалда матап хозыл парған. Ат саны тоже кӧп. И, ниме, мал хадарылбинча, пос аалны чӧрчелер хайдағынза. И хырларда прай пазылыпчалар. Аннаңар тіпче сиден тударға килісче. Паза оңдай чоғыл. Хадарарға ӱндӱн хырына кӱн хайди хадар полар. Август, сентябрьға читіре сахтибыс. Анаң, не, кӧрінер хайди полар. Ам наңмыр чағза, сула ӧс парыбызар, наверное, сағынчам. А от покостарда полбас, наверное. Валерий Кольчиковтаң Асхыс аймаандағы пасха даа фермерлер пӱӱл от чахсы сыхпас тіп таныхтапчалар. Пии паза Таштып аймахтары сағам анзына хоптанминчалар. Аннаңар чайғы кӱн кӱскӱ тооза азырапча теені сағам малнаң айғасчатхан улусха хатығ тее парғадығ. Андағ даа полза, наңмырлар чаап, сула даа кӱскӱге теере ӧс парыбызарына ізеніс пар. Анзы даа кӧп тее полбаза, мал азыралына тузалығ полар. Антонина Томачакова, Евгений Чаптыков, хабарларға.